Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikamva mawu athu a Mulungu tsiku la lero, mpingo kutipempha kuti tiyankhe kuti chauta tiphunzitseni njira zosungira malamulo anu. Choncho chilichonse chimene tichite tsiku la lero, komba mkota kwake ndi kuvomereza kumene tichite mu salimo yathu, salimo namba 119. Inu chauta tiphunzitseni malamulo anu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 26 June chaka cha 2024. Ndi lachitatu la mulungu wa 12 pa chaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la mafumu, mutu wa 22 ndi 8 kulekeza 13, kudzawerenganso mutu wa 23 ndi 1 kulekeza 3. Timva kuti buku la malamulo a mulungu litapezeka, mfumu Josiya idapanga zotani. Ino ndine buku lathu lili kuti amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Susan Ntemuza, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu monga ndanenera tiyankhe kuti chauta tiphunzitseni malamulo anu. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 7 ndi 15 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero abale ndi alongo tisinkhe limodzi, ndipo monga ndakhala ndikunenera tikukhazikika kwambiri nsabata ino m'mawu oyamba amene ali ndi maphunzitso ambiri poyang'ana mafumu a Israeli, tikuyang'ana mafumu a nthawi ino, komanso tikuyang'ana moyo wathu omwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la mafumu. Pa masiku amenewo Hilikiya mkulu wa ansembe uja adauza Safani mlembi uja kuti, ndalipeza buku la malamulo lija m'nyumba ya chauta. Ndipo Hilikiya adapereka bukulo kwa Safani, iye naliwerenga. Tsono Safani mlembi uja adapita kwa mfumu, nakafotokozera mfumuyo kuti, atumiki anu atenga ndalama zija zinali m'nyumbazi, ndipo azipereka kwa anthu amene akuyang'anira ntchito yokonza nyumba ya Mulungu. Tsono Safani adauza mfumu kuti, wansembe Hilikiya wandipatsira buku. Ndipo Safani adaliwerenga bukulo pamaso pa mfumu. Mfumu itamva mawu a buku la malamulolo, idang'amba zovala zake mwachisoni. Pomwepo idalamula wansembe Hilikiya, Ahikamu mwana wa Safani, Akibori mwana wa Mikaya, Safani mlembi uja ndi Asaya mtumiki wa mfumu kuti, pitani mukafunse chauta m'malo mwanga ndi m'malo mwa anthu a dziko lonse la Yuda za mawu a m'buku limene lapezekali. Ndithu mkwiyo wa chauta umene watikwiyirawu ngwaukulu.
chifukwa choti makolo athu sadamvere mawu a m'bukuli, ndipo sadatsate zonse zimene zidalembedwa m'menemo. Pamenepo mfumu Yosiya adatumiza mawu kuyitana akuluakulu onse a ku Yuda ndi a ku Yerusalemu kuti adzasonkhane. Ndipo mfumuyo idapita ku nyumba ya chauta pamodzi ndi anthu onse a ku Yuda, nzika zonse za mu Yerusalemu, ansembe ndi aneneri, ndiponso anthu onse akulu ndi ang'ono omwe. Tsono iye adawerenga pamaso pawo mawu onse a m'buku lija la chipangano limene lidapezeka m'nyumba ya Mulungu. Kenaka mfumuyo idayimirira pa nsanja yake, ndipo idachita chipangano pamaso pa chauta kuti idzatsata njira za chauta, ndipo kuti idzasunga mawu, malamulo ndi malangizo ake ndi mtima wake onse, ndiponso ndi moyo wake onse, ndipo kuti idzagwiritsa ntchito mawu a chipangano chimenechi monga momwe adalembedwera m'bukulo. Tsono anthu onse nawonso adavomera kutsata chipanganocho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, chenjera nawo na aneneri onyenga. Amadza kwa inu ndi maonekedwe ofatsa ngati nkhosa, koma mkati mwawo ndi mimbulu yolusa. Mudzawadziwira ntchito zawo. Kodi mitengo ya minga nkubala mpesa? Kodi mitula kubala nkuyu? Chonchonso mtengo uliwonse wabwino umabala zipatso zabwino, koma mtengo oyipa umabala zipatso zoyipa. Mtengo wabwino sungabale zipatso zoyipa, kapena mtengo oyipa kubala zipatso zabwino ayi. Mtengo uliwonse osabala zipatso zabwino amaudula nkuponya pa moto. Choncho mudzawadziwira zochitika zawo. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, mawu athu a tsiku la lero makamaka mawu a Uthenga Wabwino is so tempting. Today's gospel passage is so tempting that we may be quick to start judging others. Ndithu akufotokoza kuti aneneri onyenga mudzadziwa bwanji. Ndi chinthu chapafupi kwambiri kuti tiyambe kugwira ena ngati aneneri onyenga. Titha kutenga ndithu asembe nkuyamba kuwapanga analyze. Wakutuja amene oja mwakuti. It's very easy. Titha kumadzudzula ma prophet osiyana amene angophulika ngati nanyatiwa. Nkumatchula kuti a prophet uja uyu so uyo. Good and fine. Sikulakwa kutero ayi. Chifukwa kunena kuti tadziwe aneneri onyenga ndi ntchito zawo. Koma ndimaganiza kuti mmalo momwe ayang'ana ansembe yawo, kapena asisteri yawo, kapena banja ilo, kapena prophet yawo, tidzifunse kuti ineyo pa ubatizo wanga ndidasanduka mprofeti. Timanena kuti ndi ubatizo timagawana naye Yesu Kristu maudindo ake atatu akuluakulu amene anabwerera pansi pano. We share in the threefold ministry of Jesus. So chifukwa cha ubatizo ndife ansembe, chifukwa cha ubatizo ndife a prophet. Ntchito ya mprofeti sikungolosera zakutsogolo. Ntchito ya mprofeti ndi kuphunzitsa ndi kulalika mawu a Mulungu. Komanso ndife oweruza, ndife mafumu. Ndeno akunena kuti tidzadziwa bwanji aneneri onyenga, tidzadziwa ndi ntchito zawo. Ino ndine chifukwa cha ubatizo tonsefe ndife a prophet in one way or the other. So instead of judging those professionally called prophets
priests, this and that, tidzifunse kuti ineyo ndine mneneri otani, kodi sindingapange qualify kukhala mneneri onyenga? Adzatidziwira ntchito zathu. Ndipo amanena kuti ntchito za Mzimu Woyera ndi kufatsa, kudekha, kukhululuka, chimwemwe, mtendere ndi zina zotero, malingana tikawerenga kalata ya Paulo yolembera Galatiya mutu wa 5 titho kawerenga mofatsa. Malo moti lero tiweruze ena tidzifunse kuti ineyo ndine mneneri otani. Ndipo yankho limene tipereke ndi tiyankhe kusalimo ija tanena ija: Ambuye ndiphunzitseni malamulo anu. Tanena kuti tikukambirana kwambiri mawu oyamba. Lero atipatsa mfumu Yosiya kapena kuti Josiah. Tikumbukire kuti Hezekiya anali mfumu yabwino yokondweretsa Mulungu, koma mwana wake anadzakhala chidempete. Hezekiya anabereka ndithu Manase, amene timamva ndithu kuti pa mafumu onse a Israeli mwana amene adachita zoyipa koopsa, mfumu imene idachita zoyipa koopsa anali ndani? Manase. Ndipo Manase adabereka Amoni. Amoni adabereka Josiya. Nayenso Amoni adachita ndithu kutsatira mapazi abambo ake Manase, adachita ndithu zoyipa zambiri. Koma Mulungu mu nthawi yake yabwino anatumizira Aisraeli mfumu ina yabwino, Yosiya. Mfumu Yosiya ndiye kuti chinali chidzukulu cha Hezekiya, nayenso anachita zabwino pamaso pa Mulungu. Ndipo Josiya anaberekanso mwana chidempete, nayenso Eliakimu, nayenso anachita zosakondweretsa pamaso pa Mulungu. Tukamba izizi chifukwa chonena kuti it's all about ineyo mmene ndadzipangira fomu ndi kuvomereza kuti ndiyenda njira yotani pamaso pa Mulungu. Wina akubereka mwana ofoira, wina akubereka mwana wabwino, ena akubereka ana amene mafumu amene akudzasokoneza Aisraeli, wina mfumu yoyipa ikubereka mwana wabwino. Mwachitsanzo tukamba za Amoni, akubereka mfumu yabwino Josiya. Mfumu yabwino Hezekiya ikubereka mfumu yoyipa Manase. Nthawi zina timanama kuti ine khalidwe langa ndinatengera kwa uje ndauje, inde pali ma traits ena amene timatha kutengera, koma formation of life ndi mmene ineyo ndaulandirira moyo. So tikumva kuti Yosiya adayamba kulamulira ali ndi zaka 8, ndipo adalamulira kwa zaka 31 ufumu wa Aisraeli. Iyeyu ndithu atayamba kulamulira akuti adaona kuti pali chipwirikiti mmene Aisraeli akupembedzera, ndipo adaona kuti kachisi wa Mulungu adaonongekeratu, akufunikanso kuti akonzedwenso. So chimene adachita ndi chani? Adalamula mlembi Shafani kuti umuuze wansembe Hilikiya kuti tiyambenso kukonza ntchito ya Mulungu. Ndipo Shafani anafunsa kuti nde ndalama zake zichokera kuti? Nde Josiya akunena kuti ndalama zimene zimaperekedwa nyumba ya Mulungu, ndalama zimenezo ntchito yake zikonzetsere ntchito yokonzanso kachisi wa Mulungu. Ndimafuna kuti ukambirana kwathu tsiku la lero tiyambire pamene pa mawu athu oyamba. Mfumu Josiya ikulamula kuti ndalama zimene zimapezeka mkachisi zigwire ntchito yooneka ndi maso yokonzanso nyumba ya Mulungu. Uthengawo upite kwa ife atsogoleri la mpingo, upite kwa ife ansembe, upite kwa ife azibusa, upite kwa ife amene Mulungu adatipatsa ntchito yotsogolera anzathu pa ulendo wa kuchipulumutso. Timagwiritsa bwanji ntchito chuma cha Mulungu kuti chimbwezere Mulunguyo ulemerero? Aliko tumachecha ambiri akupenza ndalama za nkhaninkhani, komatu chipempherereni mkalasi. Mwapemphera zaka 10, mwapemphera zaka 20, ndalama za nkhaninkhani. Ntchito ndikumakagula masuto onyezimira, ntchito ndikumakagula maperfume, ntchito ndikumakagula magalimoto atali. Sikunyoza, komano Yosiya akutionetsa kuti primary source ya ndalama zimene zimapezeka nyumba ya chauta, kuphatikiza kuthandizira osauka, igwire ntchito yokometsa popembedzera chauta. Anthu akabwera mchechi ngati ndalama zilipo akhale pa mipando yabwino, akamapembedza azimva kuti alowadi nyumba ya tate wawo. Osati ndalama kumangogwira ntchito zosoneka bwino, matripo osoneka bwino, misonkhano ya mapwando yosoneka bwino. Tiyeni fadindo tigwiritse ntchito zoyenerera ndalama zimene zimapezeka nyumba ya chauta. Chachiwiri tamva kuti atayamba kukonza ntchito imeneyi, tsopano wansembe uja Hilikiya adapeza buku la malamulo nyumba ya chauta. Ndipo ena amatero kuti buku limene likhangati ndinali buku la Deuteronomy. Pakati pa Ayuda machikachisi awo amapemphedwa mafumu kuti pakhale Ark of the Covenant mbali inayi, mbali ina pakhale buku la malamulo kuti lizakumbutsa, limene limakhala buku mmene makhala madalitso onse amene Mulungu adalonjeza kwa Mose kwa Israeli, komanso matemberero onse amene Mulungu adanena kwa Israeli kuti ngati sadzamvera adzakumana nawo. Tsono buku limeneli chifukwa chotayirira akuti mafumu ena sadalisamale, lidasokonekera. Muja atanenera achina Manase, achina Amoni, anthu oti samasamala za chauta.
Tikawerenga mwachitsanzo buku la Joshua mutu wa 8 ndime ya 34, timamva kuti Yoshua adawerengera Aisraeli zimene Mulungu adalonjeza kuchokera m'buku limene lili. Chimodzimodzi tikawerenga buku la chiwiri mutu wa 34 ndime ya 30, timamvanso kuti mfumu Jehoshaphat idawerengera za malamulo amene Mulungu adayika pakati pawo. Amawerenga malamulo amenewa pakapita zaka 7 kuti mwina mbado wina uyamba kuiwala, koma tona kuti buku limene lidasowa nkusowa komwe. Choncho atalipeza Hilikiya adamuuza mlembi wa mfumu komanso mlembi wa ku nyumba ya malamulo Shafani kuti ndalipeza buku ili, kauze afumu. Ndimafuna kuti tisadayambe kutambasula pamenepo tilingalireso zinthu izi. All of us, we have a book of life, we have a book of law zimene Mulungu adayika pakati pathu, zimatithandiza kuti chongolera mtimachi chizikhala cha moyo, chizititsutsa nkumatikonza. Maybe the question is, buku langa la malamulo ndidalika kuti? Buku la malamulo la unsembe wanga ndidalika kuti? Buku la malamulo la banja langa ndidalika kuti? Buku la malamulo loyendetsera dziko langa ndidalika kuti? Buku la malamulo loyendetsera moyo wanga ndidalika kuti? Ena moyo wathu timangoyenda mwachipwirikiti, kudzuka pamene tifunire, kudya pamene tifunire. Ainake fe ndomati ndi mtendere. Our God amafuna tikhala anthu amene tili ndi discipline yakachitidwe ka zinthu. Suffice to say, buku lanu loyendetsera moyo wanu, buku lanu lolumikizirana ndi Mulungu wanu mudalika kuti? Mona kuti ambiri buku limeneli litha kukhala moyo okhululukira anzathu tidataya. Ena buku limeneli ndi moyo opirira tidataya. Ena buku limeneli ndi moyo ofunira ena zabwino tidataya. Ena buku limeneli ndi moyo otenthoza ena tidataya. Ena buku limeneli ndi mawu achilimbikitso kwa ena tidataya. Buku litapezeka, Shafani adakaliwerenga pamaso pa gulu chifukwa chonena kuti Hilikiya adalipeza buku limeneli. Limeneli ndi phunziro lathu lachitatu. Ndikula kuti ntchito imene pamene imagwirika, ena onse amangoona ngati chibuku chopanda ntchito. It took one man, Hilikiya the priest, to realize that this is the book of the law. And it took one man, the king himself, to realize that this book must be read before all the people. Munthu mmodzi, mfumu ikunena kuti buku liwerengedwe. Munthu mmodzi anazindikira kufunika kwa buku limeneli mpaka anakapatsira mfumu. Nthawi zina kuti zinthu zisinthe zimangosowekera munthu mmodzi apange stand above everybody. Nthawi zina timayendera achigulugulu, tikamva ena akujeda wakuti akunkambira wina zomuonongera mbiri, zomuonongera unsembe, mwina osafunsa kumene nkhani ikuchokera, kumene zidani zikuchokera, timangolowerera amene ojadi ndi munthu oyipa, amene ojadi akuti anapanga zakuti, amene ojadi pakuti paja ndi pomwe. Munayamba mwafufuza nkhani ndikuona pothera pake. Believe you me, anthu ambiri mwina 80-90% anthu amene taonongera utumiki, ansembe, asistere, mabanja, even ndithu anthu amene ndadindo pakati pathu, ambiri nkhani zawo zimangokhala exaggerated stories zimene adafalitsa anthu amene ajatimati mbuto yakalulu inakula ntadzaona. One man can make a difference in life. Hilikiya akupeza buku, mfumu ikunena kuti buku liwerengedwe, kenaka spiritual life of the people is being revived. Inu ndine tisamadziderere, amati the power of one, ena amati the power of zero. Nambala iliyonse ndiyofunikira, munthu wina aliyense ndofunikira. Before our God, numbers doesn't count. What count is you as individuals. Nchifukwa aliyense amamukonda paekha ngati munthu. Tikuona umve mmadera mwathu kudula mitengo chisawawa, kumangotaya zinyalala pena paliponse, mapampa ena amati madaipa ndi zina zotero. Umve pena paliponse, kumangodya za nthochi kumangotaya pena paliponse, zimbe kumangotaya pena paliponse. Zikungosowekera munthu mmodzi. Atayamba munthu mmodzi ndikupanga konvisi munthu mmodziso, asanduka awiri pamene paja. Wina uja nkukapanganso konvisi wina, muona kuti seko ija ikhala ikukula, koma zimayamba ndi ine kudzikayikira kuti I think palibe chimene ndingakwaniritse. No, papali chimulipo, things can change. Inuyo mutha kuyamba kusinthitsa zinthu. Mutamapita mwakhama ku church every day, mudzapangitsa anthu ena ake kuti anene kuti inenso ndiyamba kupita ku church. Moyo wathu kamasintha mwa ubwino umakhala ulaliki kupambana zimene ndikuchita pano, kuyima pamaso pano nkumakulalikirani. N'chifukwa chake Francis uja woyera amanena kuti preach always, if necessary, with words. Chachinayi chimene ndikusilira kwambiri ndi mawu amenewa nchonena kuti akuti mfumu Josiya itamva kuti buku lapezeka, pamene idauza Shafani kuti aliwerenge pamaso pa gulu, amve kuti katikati mwa buku mmene muli chani, atayamba kuwerenga za malamulo a Mulungu, akuti mfumu Josiya idavula zovala nkuvala chiguduli, ikutembenuka mtima, ikuyamba ndiyoyo mfumu.
nthawi zina timafuna zinthu zisinthe, koma timafuna asinthe ndi anthu ena. Atamva mawu a Mulungu, m'buku mmene mujandanena kuti mmakhala matemberero komanso madalitso. Atamva za matemberero amene akubwera chifukwa cha uchimo, komanso madalitso amene akubwera chifukwa cholapa machimo, akuyamba ndi Josiya kulapa, kudzichepetsa, kuvala dziguduli, kuvala phulusa. Ino ndine nthawi zina timafuna change, koma timafuna azisintha ndi yawo, ife tizidi abe zakatangalezo. Azisintha ndi yawo, ife tizidi abe misonkhoyo. Azisintha ndi yawo, ife tikhalebe auve. Azisintha ndi yawo, ife tizichita zinthu monga tifunira. Azisintha ndi yawo, ife tikhale ophwanya malamulo. Josiya akupereka chitsanzo, akuyamba ndi iyeyo kuonetsa kutembenuka mtima. Ndipo khapokha pamene ndipereka chitsanzo ndi moyo wanga, pamene anthu ena angavomereze kuti zimene ndikunena ine ndi zoona. Ine ulaliki ndikunena pano ndikhale nawo convinced kuti zimene ndikulalikira pano zichokera pansi pa mtima ndipo ndizikhulupirira kuti ndi zoona. Then can people trust what I'm saying? Potsirizira tamva kuti buku limeneli atalipeza mfumu ikulamula kuti liwerengedwe. Ndipo mapeto ake tikamawerenga malembo tikamapita timamva kuti pang'ono ndi pang'ono ka revival kadayamba kuchitika pakati pa Ayuda chifukwa cha buku limene lidawerengedwa pakati pawo. Ndi mawu amphamvu onena kuti buku should be a guiding principle. Makamaka ife aKristu tikapita m'miphakati, do we read the Bible literally mmene zikumvekeramo? Muona kuti mwina misonkhano yathu yambiri pano tili mkatikati mokondwerera kuti papita zaka 50 chiyambitsireni nkhani ya miphakati. Komatu mukaona kuti mwina zolinga za miphakati zimene mpingo udayikira kuti kudelano la Meseya kukhale miphakati, small Christian communities, potengera zija amachita ophunzira oyamba mu ntchito zathu mwi 2:42, 43, 44, mukaona kuti amawerenga buku limodzi, amanyema bread limodzi. Buku liziwerengedwa m'miphakati, buku liziwerengedwa m'parish, buku liziwerengedwa everywhere we are. Koma mukaona kuti aKristu atsopano talichotsa buku pakati pathu ndipo tayikapo zinthu zina zimene zikukhala ngati buku zisali buku. Mukaona misonkhano ya miphakati 2 minutes werenga mawu a Mulungu. Aliyense kumangotayi monga tamvera mawuwa, aliyense asinkhe ndipo Mulungu apitirize kulalika mawu amenewa kusi kwa mitima yathu. Koma mukaona kukambirana za pate, tsiku la Nkhoswe ya mphakati tidzachite zotani, apa pafunika pamenepa mabotolo azakumwa 32, pakufunika pamenepa nyama 18 kg, pakufunika zakuti zimene zonzabwino, koma zisamapangitse kuonetsa kuti that's the whole essence of mphakati. The whole essence of mphakati ndi kuti buku liziwerengedwa monga adachitira Josiya kumulamula Shafani. Hilikiya atalipeza buku limeneli mu ntchito mwathu, business mwathu, mmoyo mwathu, mbanja mwathu, musembe mwanga, buku limeneli liziwerenga chifukwa mawu anu Ambuye ndi nyali ya mapazi anga. Ambuye muzititsogolera kuti tikamva mawu anu tizisintha, komanso tizathandiza anthu ena kuti abwere pafupi ndi inu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.